ti xaranŋa, eskey, Soninko, Soninkan xammo kano. Barkalla bannanda, wullen ŋa ɲaxali xoxe ke yani. O na ti Soninkara APS. APS ni Soninkara fondement ɲa. APS ni Soninkara ki bogunte ɲa. APS mu organisé midi moins quart ŋa. O na ti wo xiyertu APS. An ga na nuxurunguren tiga ŋamen palle yani. APS ri koy Soninkan lomun ŋa nanti kiti bane kellantu soxontimmi. Na koy Soninkan lomun ŋa nanti silfanda an ni kelle langollo an nana fenengiri. Na ɲilla koyni Soninkan lomun ŋa nanti yelinge suga yan pabinte ɲa n bakka ŋa. Nanti sellingan ma ay men na loxo suwanguma tiŋe da. Na Soninkan xannen ŋa na wurgindi duna tappu ku naxati. Na Soninkaxu avasandi. O na ti wo xiyertu APS. APS na ɲille Soninkan xanne ke wurgindini, na koy wa nasara nanti, Soninkaxu bangeya, a ri xillen bangeya, Soninkaxu bangeya, a ri damben bangeya, Soninkaxu bangeya, a ri namen bangeya, Soninkaxu bangeya, a ri noron bangeya. Na ɲilla tuyindiri wa nasara nanti, haremen xanne ɲa de. An ga na i jexen xursini, an na xursini xanne ɲa de. Wo xiyertu Soninko. O na ti wo xiyertu APS. Yeri wurni ku i kofume 40 a ro fo sine. Yeri wurni ku i ri me gaccen tanga. I ri me palasini toxo me da ŋa. I dunŋe me da ŋa. Na Soninkaxu deni kane. Garanke kebe toxo ŋene garanke sake. A ti sumpunno xattingi kefi geri na be xursi. Muk, ken na aranti jibene. Wo xiyertu APS. Wo xiyertu dutuye ŋa, wo xiyertu yimmatuye ŋa, wo xiyertu Soninkaxu na fasa. O na ti xaranŋa, jojo fenda tangu jati, sugulle meri ɲogome sugu, a ti alhamdulillahi rabbil alamin. A na barka kebe geri gemu ɲogome, ɲogome tuse, a ti alhamdulillahi rabbil alamin. Ken xanuye ɲa de, o na ti wo xiyertu APS. Xagari me xanu, xagari Soninkan xanne ke wundu, na Soninkaxu avasandi. APS ri koy Soninkan lomun ŋa, nanti fanke ŋa na yille, woyinda na ɲilleniya. O na ti jaje Sumare APS. Sumare Soninkara kallen wutu. Alla ganna hinneyi. O na ti professeur Ousmane Diagana APS. Lenki a ya ni président ŋa, jojo fenda tangu jati, professeur Ousmane Diagana, a do jaje Sumare, sapin xoron pille yani, i ndereme, i ntilinŋeme, wo xiyertu. Alla ganne hinne jaje Sumare. Sumare Dikko. Kandeba Silla APS. Jojo fenda tangu ja APS, porte-parole. O na ti xaranŋa, jare ke ni jaro xore ɲa, jare ke yeri wuru ɲa ni, jare ke dunŋe i jaraxu ŋa, jare ke be ga na giri xenxo xarage mi yaxu ŋa nxi an ga la wa fayini, wo xiyertu, jare ke ri place ŋa a do faga. O na ti xaranŋa wo xiyertu, Soninkaxu ni fi xore ɲa, APS ke fi 40 a ro fo sine, Garankenti, APS kappen ŋa noxo sigo ɲa, sike 40 yani, an ga na sike ta banen kutu, o taranti telle. Wo xiyertu, APS. O na dukkuntaga sellingan manda walla borenda xa ɲogome ayi. Ɲogome febe du dukkunŋa. Wo xiyertu APS. O do Soninkara susu kuɲi, o no Soninkara APS ya kamma. Toxo konŋe ni nene ŋar sexe ɲa, Soninkara su APS. Garanke kebe toxo ŋene garanke sake a bakka kuŋeni ya. Grand porte-parole Jojo Fenda Tanguja a xana ɲani. Wo xiyertu. Salamu alaikum wa rahmatullah.